皆さん、戻ってきました。聞こえてますでしょうか？ Aloha! I'm so sorry! ごめんなさい。聞こえますか？皆さん。Let's see. 聞こえてたらチャットボックスで教えてください。聞こえていますでしょうか？ Okay, let's see. Mic. Aloha! I can take my hat off now. 皆さん聞こえますか？はい、メリア、うちに、ドライブして来てくれました。聞こえますか？聞こえていなかったら、ちょっと見てみましょうかね。I'm gonna check. Okay. Just sounds good. But thank you for your patience. Yeah, my phone died. So I rushed over here to come back because I wanted to talk with you all about papaya. And wanted to, why I was live was, why I was somewhere else was the whales were jumping. So I wanted to share that with you, but my phone died. So はい、皆さん本当さっきね、チューニンしてくださった皆さん、すいません。ちょうどね、海沿いにいた時に、海沿いからライブ配信したくて、ちょうど、クジラちゃんなんかもね、ジャンプしてたっていうことで、それをみんなとシェアしたくて、そしたら電池が切れちゃったっていうことなんですね。聞こえてますか？皆さん。教えてください。聞こえてますでしょうか？ Yeah, let's see. Oh, maybe we're not live. Oh, well, but, I think we are. Oh, there we are. Hi! Oh, very good. I want to see if So thank you everyone for already tuning in and anyone who's going to tune in now. That was me. ね、今からチューニンしてくれた方々、そして一つ前の配信でもチューニンしてくれた皆さんありがとうございます。ありがとうございます。Yes. Yes, so the whales were jumping. That was really beautiful and special and just wanted to share that with you all. So I have the spirit of it with me. ね、クジラちゃんがね、すごいね、海辺でジャンプしてたりしてたので、クジラちゃんのね、エネルギー、スピリットも一緒に来ていますっていうことですね。It was beautiful. They were really jumping really high out of the water and, so just like I said, wanted to share that with you. 水からね、すごくね、高く飛んでたので、皆さんにもね、そのエネルギーをシェアしたかったんですけどもね。Nice. So I hope everyone has been having a good week. I had a pretty good week, but still taking the papaya, so everything is a little, emotional. ね、皆さんどんな一週間でしたでしょうか？メリアもね、パパイヤ、結構いい一週間だったんだけど、パパイヤを取ってるからね、やっぱりその感情が出てきてるってことなんですね。And so on my way over, I was feeling bad about, losing connection and having some self-criticism come up about my choices.And I thought, this is a perfect time for taking papaya. いや、今やっぱり携帯の、配信の日なのに携帯の充電がなくなっちゃって、自分を責めちゃってたんですよ。なんでこんな時に自己批判をしてしまった。でも、このパパイヤについて、レッティング後について、それを取る、本当に、ちょうどいい機会だなと思ったんですって。So, I was like rushing over here and,I was hoping that Tomoko would have her papaya, so maybe I can take some. そうですね。私のパパイヤを今から取りたいなっていう。Because, those kinds of feelings that we have, criticizing ourselves about our choices is really something that we want to let go of. まさにこの自分のね、選択について自己批判をする感情こそ手放したいんですよね。So, may I? Of course. Oh, thank you. ね、なので今、パパイヤを取りました。We all are really making the best choices that we can. And when we punish ourselves or criticize ourselves about our choices, it can have really bad effects.やっぱり
自分のことをね、悪い、この判断をしちゃったりとか、チョイスを選択したんじゃないかなって自分を責めてしまったりするときってね、やっぱりそれって悪い効果、しかないんですね。自分にとって悪いんですよね。So, and those kind of negative effects of that self-criticism can really lead to us not really achieving what we want to achieve, or really being the most best we can be. It really hampers us. It really presses us down. So taking papaya right now for me is a good choice. ね、やっぱりね、なんていうんですかね、ネガティブなそういったものがね、効果が、だって、自分の中の声があるときに、この自己批判とか自分を責めたり、後悔したりって、それってやっぱり、良くないんですね。で、そういうときって自分が進もうとしている、このベストの状態のところへって私たちいけないんですね。やっぱり何か、自分の本当の気持ちを抑えつけているので、そういうときにパパイヤを取るっていうのがベストなんですね。And a lot of times that self-criticism that kind of is running kind of in the background. It's not real obvious, like someone coming up to you and saying, you've been bad. It's just kind of running, or you hear it once in a while and you just kind of ignore it. But it's really proactive and very helpful to confront it and say, hey, I don't want to talk to myself that way. Or that's not the truth about me. I'm making the best choices that I can. ね、やっぱり何かね、自分を自己批判したり、責めたりする気持ちってね、後ろの方でね、ぐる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 ずーっと言ってるんですね。で、それ、やっぱり良くないんですね。なので、ちゃんと、それを向き合って、それは本当の私じゃないんだって、いつも自分はその時のベストをしてるんだっていうふうに、ちゃんとね、向き合うっていうのが大事なんですね。Wow. So good to, really get rid of that, because like I said, over time, if I'm hearing that voice of self-criticism and self-punishment, every day or every hour, because it comes up a lot. If you listen closely, you'll hear it. That really adds up. And like I said, you end up, kind of pushing yourself down, but it also can lead to things like self-sabotage, doing things that really hurt you instead of help you. And we all need to really make choices that help ourselves. We have to help ourselves too. Yes, helping others is good, but helping ourselves is also good and a good choice. やっぱり自己批判とか自分をね、責めたりするっていうのはね、やっぱりちゃんとそれ、聞いてるんですね、自分でね。なので、それってずっとそれが繰り返し積み重なってきて、そして自分をね、抑えてることになるんですね。なので、そして自分をサボタージュってね、ごまかすっていう、隠すっていう意味なんですけど、本当の自分を隠して、そしてそれが、どんどん増殖していく。なので、人をね、他の人を助けるっていうのはいいことなんだけども、まずは自分をね、助けてあげなきゃいけないんですね。So good to get that out of our energy and out of our, our energy is manifesting our life. So get that out of our manifesting process, because we don't want to attract that kind of stuff into our life. No. I don't want to attract someone who wants to punish me. And I don't want to be someone who punishes others for mistakes. So good to kind of clean that out. I better take some more. そうね、やっぱり自己批判とかそういうね、エネルギーっていうのは、自分が持っているそのエネルギーっていうものを自分の人生で引き寄せてるんですよ。だから自分が自己批判、自分を責めてたりすると、そういう人たち、そういう経験を引き寄せてしまう。なので、やっぱりそこをね、クリアにしていきたいんですね。そこを、エネルギーをクリーンにしていきたい。だから、もっとパパイヤを取らなきゃって一目に行く勢いですね。But that's mine. Sorry. 私のですから全部取らない。Thank you for sharing. I really needed it. ね、今日は本当にね、パパイヤを必要だったっていうことですね。It's so easy to find ourselves, saying mean things to ourselves, criticizing ourselves.
and punishing ourselves. We got to really watch out for the punishment. Go ahead. いや、すごくね、私たちで自分をね、傷つけちゃうんですね。こう自分に厳しい、自分を非難したり、自分を責めたり。だけど、それはね、気をつけなきゃいけないんですね。And, sometimes, we see these patterns in our relationships with other people. And when there's punishment involved, we really have to be careful and really look closely at where the punishment is coming from. We experience punishment a lot of times with our parents. You cross the road without looking and then you get punished, or you stay out too late and you get punished. But why don't you say that? ね、このやっぱりパターンっていうのはこれ人間関係でね、それが出てくるんですね。パターンですね。例えば自分をね、責めるとかって気をつけなきゃいけないって、どこから来てるか、そこを気をつけて見ていかなきゃいけないんですね。で、そこの自分を責めたり、怒られたり、非難したりするのって、やっぱ親から来ることも多いんですよね。例えば道を渡るときに気をつけなさいとか、あとは夜遅くまでね、出歩いてとか、その非難の声っていうのがまだ自分のパターンとして残ってるんですね。So then when we, get older and we, separate from our parents, sometimes we have relationships where there's someone in our life who, if we don't do what they want, they think they have the right to punish us. And when we're in those kinds of relationships, we usually need to get out of those relationships. It can be very hurtful, even though we think that what we're getting and experiencing with that person is love. If they're really certain that they should be punishing you, punishment usually isn't always love. We have to be careful of that. なので、やっぱり古い人間関係ですね。例えばお付き合いしてる人とこういう風にしなきゃいけないって、相手から君はこうしなきゃいけないんだみたいな感じで押し付けられて、そうじゃないと非難されたり責められたりする。それって果たして本当の愛なんでしょうか？やっぱり昔の自分がね、大人になってから、古い時のまだクリーンしてない場合は、古い時の責められるとか、怒られるとか、それが繰り返されるんですね。大人になっての人間関係でもそうやって繰り返してしまう。だから、自分を非難してくるパートナーがいたりすると、果たしてそれは本当の愛なのかどうか気をつけるべきなんですね。So even with myself, those punishing, criticizing voices or words, I guess, not really voices, but words that, I was saying to myself, that wasn't really a loving choice. I want to make loving choices for everyone, but especially for myself. And so I could have, just been more supportive. And in the same thing with the relationships, if you're with someone who's punishing, try to understand and help them understand what being loving is. A lot of times we learn that love is hurtful. So we have to unlearn that and learn a new way to talk to ourselves or talk to other people and be with other people. やっぱり自己批判、自分を責めたりするっていうのはね、傷つけたりする声っていうのはずっと聞こえてくるんですけども、それは、やっぱりラブの愛の声、愛から来てるものじゃないですね。愛からの選択ではない。なので、やっぱり皆さんにも愛から来ている選択をしたいけども、自分に対しても愛から来る選択をしたい。で、人間関係、パートナーシップっていうのもそうなんですけど、やっぱりそうじゃない関係にある場合は、そこの理解をしてもらうことですね。この愛から来る選択、この愛がある声なのかどうか。で、それを、そうじゃない場合は、そこをもう一度、自分が学んできた過去を手放して、自分が間違った愛じゃないものを学んできたけれども、愛から来る選択、愛から来る声に塗り替えていくんですね。で、どうすればいいかっていうと、それができる違う人たちと話すとかね。そういうことをして、愛から来るチョイスですね。愛のチョイスを選択するっていうことですね。
sometimes I think that that's what our journey in life is really about, is learning about what love is, but also what love isn't, is and is not. And those are the experiences that we're all going through and experiencing those things. And then, absorbing that and learning from that and becoming more loving through those experiences. 人生ってやっぱりそういう、その何が愛で何が愛じゃないか、それを学んでいるジャーニーなんじゃないかって。なのでその経験を通して、より経験をいろんないいも悪いも経験しながら愛をより知っていくそういう道のり、ジャーニーなんですね。We're getting kind of deep. Yes, that is super deep. Super deep. It's getting so deep. 今、かなりディープなお題になっていきますけどね、人生。Wow. Well, that's papaya. It goes deep. パパイヤ取ってると、ディープにいっちゃいますね、どんどん。Why do you think it goes deep? Well, I think that letting go, and which is also like forgiveness, is so important and so powerful. It's a really powerful tool. But I think too, papaya really helps us to balance our chakra 2 energy center. And chakra 2 is all about relationships, whether it's with other people or with your parents or with your friend or with yourself even. Oh, wow. But chakra 2 is more so about relationships with other people. And, when we look at life and we look at everyone is involved in relationships and really trying to be accepted and feel loved. That's almost like the driving force of life. Going deeper now. かなり深く言っていますが、やっぱりこのパパイヤを取ると、なぜディープに行くのかって聞いたところ、やっぱりパパイヤを取って、許す。そして、すごく何が重要なのかっていう、すごくパワフルなんですね。なので、やっぱりバランスを取る。パパイヤを取って、チャクラに、二つ目のチャクラに、バランスを取るんですけど、特に二つ目のチャクラっていうのが人間関係、パートナーシップなんですね。なので、自分の人間とのパートナーシップ、他人、親だったり、友人、恋人。だけども、より他人ですね。親、友人、恋人、そっちとの関係性、がより、チャクラの、2番目のチャクラに効いてくるっていうことで、パパイヤはすごく深くいくんですね。で、行き着くところ、私たちっていうのは、受け入れてほしい、受け止めてほしい、そして愛されたいっていう、そういう欲求が人としてね、人生ってやっぱりそこに、尽きるんじゃないかなっていうふうにメディアは言ってるんですね。なので、他人に対してこの愛をね、受け取ってほしい、自分を受け取ってほしい、愛してほしい。だけども自分に対してもそうではないかと。And chakra 2 is also the center of, relationships, like we said, but also the center of power, a center of how you get your power, how you give your power away. How you find power, and that brings up a lot of things when we're talking about personal power. A lot of people think their personal power is connected to money, to prestige, to their fancy car, to if they can dominate others. And that's where that power play through punishment and love comes in. So it's a really entangled chakra and energies to work through. It's very difficult. Everybody is there. そこのチャクラね、第二チャクラっていうのはすごくね、難しいんですけども、やっぱりそこに、何の中心かっていうと、力、パワーですね、パワー。その力、自分の力を人に明け渡してしまったり、それを受け取ったり、そして、何でしょうね、力を自分の中に保持していかなきゃいけないに上げてしまったりってするんですね。で、人によってはその力を名声、お金とかそういったものにね、くっつけてしまってる人がいるんですね。なので、そこの、関係性でパパイヤっていうところですね。And I think as we move through chakra 2, we end up realizing that our power
is already within us, and that our power comes from the universe or from Keakua or from nature, not necessarily from other people. And it's paired with our value. When we feel valuable, we feel powerful to create the life we want. When we don't feel valuable, we don't feel powerful, and we think other people should be telling us what to do, and we should be doing it. So it's complicated, but it's anyway. Yes. すごくね、複雑なんですけど、やっぱり第二チャクラですね。こう、やっぱり何が、違うかっていうと、やっぱりパワーを他に、外に受け渡してしまうんじゃなくて、もう自分の中にそれがあるんですね。なので、自分の中にもうすでにパワーがあって、他人からその力をもらうんじゃなくて、他人に受け止めてもらうんじゃなくて、自分にもうすでにあり、そしてユニバースだったり、ケアクア、神様だったり、そういった存在にもうすでに自分が十分愛されている。そして自分の、価値観ですね。自己価値が高さと、自分の中の力、パワーっていうのは比例するんですね。なので自己価値観が低い人は、やっぱりパワーも低いし、他に求めてしまう。でも自己価値観が高い人は、人に求めらず、もうパワーが、力が自分にあるっていうことなんですね。Powerful. It is powerful, and it's all about power. And it gets very confusing because a lot of times I have seen that when we're in our childhood or people in their childhood, you can get your power, your divine power taken away from you. Not from God, not taken away by Keakua, but by other people. Through hurtful experiences and harming you when you're innocent. So when you lose your power, then you feel like, oh my God, I need power or love from someone else because your power is not there. And so you get into situations or relationships that are really unhealthy. So anyway, that's going way too deep for today, but 今日はね、かなりディープに言っていますけども、やっぱりなんていうんですかね、ちょっとやっぱりパワーのことって、なかなかね、混乱しがちなんですね。パワーっていうと、力っていう自分の、中から生まれてくる力なんだけど、子供の時ってそれってあるんだけども、やっぱり子供って純粋だから何か傷つくようなことを言われたりすると、その力をパッと取られちゃうことがあるんですね。で、そういう時、そういう子供時代を過ごしてしまうと、じゃあ人から何か生きる力だったり、力を例えば愛だったり何かに例えてしまうと、人からそれをもらわなきゃいけないんだっていうふうに思ってしまうんですね。愛だったり、その力を人からもらって、自分の生きる糧にしなきゃいけないって思ってしまうんですね。かなりディープな話ですね。Yeah, a little bit deep. I see some people signed off. Like, whoa! ちょっとディープすぎる方もいるかもしれませんがね。But, so let's talk about the good part about chakra 2 is when you work through that, you realize that you create your own power. Your value is already there inside you. You don't have to get power from someone else. You don't have to take power from someone else or give your power away. It's you. And when we work through that, then we kind of move into chakra 3, which is when we start really taking care of ourselves, which is really rewarding and makes us feel really good and empowered. このチャクラ2っていうのは、やっぱりそこをね、ちゃんとね、見ていくと、人からね、自分の中にパワーが、力があるから、他からもらう必要もないし、他の人にあげる必要がないんですね。自分の中からその力を作り出すことができるって、分かった場合は、その後チャクラ3に行って、そして自分のことを大事にする、自分に優しくすることができるんですね。So I want to say thank you to everyone who already tuned in because we already had a live earlier, but, and thank you for continuing to take papaya. So I think has it been 2 weeks? I think so. I think it has. And so I apologize for, not really being able to be there when I was supposed to be there.
But I'm trying to be nice to myself. Yes. And you being nice to yourself is being nice to everybody. So that's okay. ね、こう本当にね、パパイヤを取り始めて2週間になると思うんですけども、こうね、今一瞬でこう、その2週間目でちゃんとそのパパイヤ取って2週間どうでしたか話をっていう、そういう話したかったのに、この1回目のね、あれでは携帯の充電切れで、こうちゃんとできなくてごめんなさいっていうことだったんですけど、本当に2回目のね、これも見てくれてる方も、1回目も見てくれた方も本当にありがとうございます。このままパパイヤを取って続けて、また来週にね、シェアをしたいっていうふうにね。So next week I think we'll go for one more week. And next week we'll hopefully get some input from the people who are taking papaya, and they can let us know how it went. And I've been just sharing all kinds of things about papaya. ね、こう来週はね、またちょっと3週目に入りますけども、最初2週間という予定でしたけども、3週目に入りますが、来週はみんなどんな感じだったか、取り続けてどんな効果があったのか、どんな風に感情が出てきたのか、ぜひね、シェアしてほしいと思います。Nice. Yeah, so let's wrap it up. Okay. Thank you. 今日もありがとうございました。ではまた、良い1週間を。Aloha. Aloha. See you next week. Ahui ho. Mahalo nui loa.